Sana aldaw dininamnama taladaw ang ti cellphone ko na imatangan ka sa miweng anak mo ang lailuinak ng egan makaliwliwa ti pusurik na ken kaunggan maniput idi aging gana ita si kalaeng ti paspasong ada kaya't ko mangegang kan makita makayaw tirik na uray siya sinuman makaimbatan ken ka pagayam kuray pangpanguruna ka di kan tumalipatan naging garat inggana at datulad tanagon uray ipatayam mo asunata itilubong ti Facebook sapay tadi ka mauma Salutsudan mo makumakantong nata among matenggayam ko ti sumbat puken ka adda tulad tadi tasibay murigat man wenno ginawawan no itiragsak ken liday ako nada pagayam ko na ipangpanguruna ka di kang tumalipatan naging ganat inggana at datulad tagon uray ipatayag mo asunata itilubong ti Facebook sapay tadi ka mauma pagayam ko na ipangpanguruna ka di kang tumalipatan naging ganat inggana at datulad tagon uray ipatayag mo asunata itilubong ti Facebook sapay tadi ka mauma itilubong ti Facebook sapay tadi ka mauma